a angen haearn arnaf yn fy neiet. Helo, Sioned Quirk ydw i, a rwy'n ddietegydd arbenigol a maethegydd teledu. Mae haearn yn fwyn sydd yn angenrheidiol i'r corff ar gyfer sawl rôl gwahanol, gan gynnwys gwneud celloedd gwaed coch sydd yn cludo ocsigen o amgylch y corff. Os nad ydych yn cael digon o haearn, rydych mewn perygl o ddatblygu anemia diffyg haearn. Mae gofynion haearn tua 15 mg y dydd i ferched a 9 mg y dydd i ddynion, ond mae'r lefelau hyn yn newid yn dibynnu ar ein hoedran ac yn ystod beichiogrwydd. Nid yw tua 20% o fenywod a 50% o fenywod beichiog yn cael digon o haearn a all arwain at anemia diffyg haearn a gadael chi'n teimlo'n flinedig, gwan ac yn flin. Mae ffynonellau haearn sy'n deillio o anifeiliaid fel cig coch megis cig oen o Gymru, cig eidion o Gymru a thorc yn ffynonellau haearn arbennig o gyfoethog. Maen nhw'n haws i'r corff eu hamsugno. Gall bwyta porsiwn 70 gram o gig coch wedi goginio, ddarparu tua 2 mg o haearn, sef 25% o ein gofyniad dyddiol. Mae haearn sy'n deillio o ffynonellau anifeiliaid yn cael ei alw yn haearn hym, tra bod y haearn mewn ffynonellau sy'n syliedig ar blanhigion yn cael ei galw yn haearn nad yw'n hym. Gall haearn hym gynyddu y corff i amsugno haearn nad yw'n hym. Felly, mwyn gwella statws haearn y corff, gall fod yn fyddiol iawn bwyta cig coch gyda llysiau deiliog gwyrdd.